Hei zwitschert et ronderëm, d'Villercher sinn erëm aus hirer, vun hirer laanger Rees an de Süden. An ech wollt iech elo mol weisen, wéi d'Villercher en Nascht bauen mat hirem klenge Schniewel. An fir de klenge Schniewel huelen ech chinesesch Iesstäbercher. Voilà, dëst soll dann eng Iddi sinn, wéi dir iech dann och kënnt am Bësch en Nascht bauen, wéi wann der Villercher wäert. Ja, hei ass dann déi Plaz, déi ech mer virgestallt hu fir d'Nascht ze bauen. Meng Stäbercher. Bon, ech fänke mol mat Moos un. Ech bauen mol Moos dran. An do kënnten d'Eeër dann drakommen. Gutt, fir d'Eeër ze weisen, leen ech da Steng dran. Déi Steng sichen. Voilà, soe mer mol 8 Schippelcher kriiten se. Voilà. Da sëtzt d'Mama, déi britt dann mol normalerweis 21 Deeg. Well all d'Villercher bréien 21 Deeg. Gutt, wann ee lo nach wëllt e Spill dorauser maachen, da maan ech et ëmmer esou op den Aktivitéiten, dass mer fir all Zort Villercher, déi et kënnte ginn, déi eng, déi iessen éischter Wierm, déi aner éischter Mécken, déi drëtt, déi iessen, well déi scho méi grouss sinn, iessen déi souguer kleng Déieren. Fir dat ze weisen, schécken ech dann ëmmer eng Grupp lass, eng verschidde Faarf Blumme sichen, gieler, mofer, wäisser. Voilà, ech wënschen iech vill Spaass beim Spillen!